Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Songonod do hata ni Jehova. Una ko mabiar ayaw do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu. Au na punaho. Hasanga pomadi debata na digijang. Mari dita. Tatangi homma atani debata epistel li minggu okuli selerion ibana dienet siap buku Yesaya biddu 55 ayat 1 ayat sia tajahama secara responsoria songonomma hatana o suri hamu akkana mauas Roma hamu tuaikon jala hamu akkana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohok mangaton sai Roma hamu manur anggur dohok susu unang pola marhepeng manang marpanuhor tarehok kamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangiun hamu ma asa mengulu to dimunai jadi bainokku ma tu hamu padan saliling-liling nai ima padan parasian nasitongi tu sidapit nasotu pamuba idama bangso nasotina depian ikko jowon mudo jala bangso nasutumada ho ro mana ho piho ala ni Jehova di batam do ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bain sai ditadikon halak parjati madalanna jala jolma pergeduki akasakapna sai mula maibana tu Jehova asamar pangulai rohana mida ibana doho tu di batatta ai buas do rohana manalisei ai songo tibun yakalangi sia tanon songon nido tumibo akadalaku sia dalam munai
Jala kapikiraku sian pikiran munai ola nido sahana. Marturo akan tumangihon hatani di bata. Jala naupeopsa. Amin. Mari dihita. Tidak kumaha persautai, songon nahi takon dinongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi do tango. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabe siya tod di parbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuwa tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudup siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sime ibana pemamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di tod di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, do di asasani dosa, do di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, do di anguluan na sora sudah. Amin. Tatangi homma di puji-pujian sian kor lansia, dudu tenon do inarabu, dudu tikor wek onom.
Di halaman 2, Boy Mata Bereng, jadwal pertandingan WEC di hari Rabu, dohot hari Kamis, mulai tema tu akan naman jabui di WEC hari Rabu dohot hari Kamis. Namasa dohot si pamasaun. A. Syukuran. Di minggu sadarion tanggal 23 Maret 2025, duk simpul kebaktian minggu siang di Patupa Huriata ma syukuran ala dipatulus Tuhan tangiang ni ruas ni huriaton Boy amang Kombes Pol Purnawirawan Dr. Maruli Sian SHMH Gabe anggota DPR strip MPR RI periode 2024 sahatu 2002 sia. Uloni maringanan di gedung serbaguna lantai 2 na parsidohot diulani ima parhalado partohonan HKBP Seagul dohot keluarga, parhalado partohonan HKBP Anugrah dohot keluarga, panitia pembangunan HKBP Seagul dohot keluarga, panitia pembangunan HKBP Anugrah dohot keluarga, perwakilan sian masing-masing seksi 2 halak, perwakilan masing-masing WEC 2 halak, perwakilan masing-masing KUR 2 halak. B. Program Dewan Koinonia Seksi Napu Sebulung di hari Minggu sedarion tanggal 23 Maret 2025 di Patupa Iana Kotama Napu Sebulung dohot seminar minat berbakat dohot tes karakter MBT untuk remaja kelas 1 sampai 3 SMA maringanan di Gerejaon masuk pukul 13.20 WIB. C. Nasorang menang tubuh di hari Rabu tanggal 10 Maret 2025 di Basa-Bason Debata dosa dadak danak bawa di keluarga Johannes Tambunan buru angkat sian WEC 2 sehat do dak danangi suang-suang ini nang natorasna. D. Ruas Tetaba memuka minggu sedarion gabe ruas ni HKBP Seagul ma keluarga Nyonya B Huta Barat Insinyur Nurmala Sianturi dohot 3 di anak nasida Rosian Gereja HKBP Pertali Turuan Resort Huta Barat masuk WEC Onom. E. Sermon Parhalado di hari Selasa tanggal 25 Maret 2025 di Patupa Huriata do Sermon Parhalado di HKBP Anugrah masuk pukul 5 manang 10 pitu WIB. Pelatihan song leader dan pemusik di hari Minggu, di hari Sabtu dan Minggu tanggal 20 Maret 2025 di Patupa Huriata do pelatihan song leader dohot pemusik maringanan di gereja hari Sabtu pukul 10 pitu WIB, Minggu masuk pukul 14 WIB. G. Kunjungan gereja di tu hari Minggu naro tanggal 30 Maret 2025 di ibadah Minggu pagi dohot siang rodo ruas ni Huriata sian HKBP Panambean Patupahon kunjungan ibadah dohot nasida papungu dana lahotu pembangunan gereja HKBP Panambean tapasaat ma pangurupian marhite pilihan patuluhon belajar dohot evangelisikur manang vokal grup alani i tatupahi manasida di bagasan lasni roha. Bagian H perayaan Pascaraya HKBP 2025 yang berpusat di Medan. Tu hari Minggu tanggal 27 April pukul 14 WIB di Patupa Huriata HKBP do Pasca Raya na berpusat di Medan. Tung dipanggil panitia manang ketua amang Kombes Pol Purnawirawan Dr. Maruli Sian SHMH Haretauta mandohoti uloni. Namu umotik nasian Huriata HKBP Seagulon 300 halak alani i taparade matik kita mandohoti uloni marhite na rade mangguruhon kur hatopan naung disagihon tuhita. I bunga altar na paradehon bunga altar di minggu sadarion ima Dr. Gigi Muda Acia Felix Panggabian SKG Sian WEC Pitu. Bagian J manjaha surat Sian Pusat. Tapi gima surat Sian Pusat ima Piaraja Tarutung 7 Maret 2025 nomor 248 garis L garis 08 garis 3 2025 hal lulusan pendidikan teologi nanaing gabe pendeta ni HKBP lampiran kosong
mandapoton na pinarsangapan sude ruas ni Huria HKBP Seagul Protestan. Maaf, sude ruas Huria Kristen Batak Protestan dengan perantara Pendeta Resot di ingatan B. Asini roha ma dihabu dohot dame sian debata ama do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Ia torop ni naung lulus sian perguruan teologia dohot na tongon hulian kuliah dope nuaing di akka perguruan teologi na diakui HKBP na naing gabi pandita adong marhira 1.200 hala. Sialani diputuson rapot preses tanggal 12 Februari 2025 dohot rapot MPS tanggal 24-26 Februari 2025 asa untuk sementara memuka tahun ajaran 2025-2026 Iana direkomendasikan HKBP masuk ke perguruan teologia nomor sakap naing melamar gabi pendeta di HKBP Holland 2 STT HKBP.STFT Jakarta Majoloi IP ikon marhite kuota na tinuhon ni ulon ni HKBP ma masa rikot do kebijakan non asa takas ditimbangi ruas ni HKBP laho manongos anak kona kuliah tu perguruan teologi na asing sian STT HKBP dohot STFT Jakarta. Songoni ma pinabotohon tu habuna saluhut ruas dohot parhobas ni HKBP. Tabe mardongan tangian Huria Kristen Batak Protestan Eporus tertanda tangan Pendeta Dr. Victor Tinabunan MST. Nama-nama ruasna berulang tahun gudangna 44 ala firman Tuhan ima martua ma sibayan dame ia guarana nasida anak dibata ima sian Matius 5 dot ayat sia seluruh jemaat HKBP Seagul dot ruas mengucapkan selamat ulang tahun sehat-sehat selalu dan panjang umur. Nama ngihut laporan keuangan Bu Ima Tajaha di Warta Tabe ima sian pilihan bulanan suan songoni hamalatian do kana asing muladong na hurang manang na dang pas boima non dilapor tu wek nambe asa di patikos manang diperbarui songoni ma warta dihita di minggu sadiron moliate matuita horas Tatangi homakur sian ama iksaudi dungen no di uruti do kor ama Huria.
Daripada meditasi yang nomor 464 ayat Ganu pari audito guto.
mene debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata nama makuling hita di minggu ta sedarion, ima na tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 10 mamuka mesian ayat na perjulu tol hasrodi ayat na palimahus song na maridok takasma tapai hutihun. Adong mana rozui pabuah hotubana taringot tuak kahala Galilea na diduru sosilatus do mudar nasida gabe saur tu na pinelehon nasida. Jadi ni na Jesus mengalusi nasida. Na diagam rohamuna do perdosaan halak Galilea mertibak kon saluhut halak Galilea ala songni diahap nasida hudok madihamu dang anggo sumuba rohamuna lau songoni do hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung anggo sumuba rohamuna lau songonido hamu mago muse. Itu sahat ni turpuki. Hamunaka na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Ya do hudok tuak kalansia tiki marjamita suku-sukun. Ngarong donga sama gudangmu donga sakalas muna julu tiki sekolah dasar manang eser manang SMP manang SMA nang mate batori nasida bunga gudang amangin na au pe narohaku ngulu tohoi ngulu gudang kadongan yak kanong lension pa naung nok perjulu ate atong puasa saya mangulu hamu nikum se puasa saya mangulu do hamu angko ngagurang dong hamu lao nau jago do hamu menjaga hahi pason belum tentu manang ala nau tikor roulenik tangyangmu badao manang ala nunggurang godosa ni halaki sektor hatok mati badao jelania haro alania haro arong gope di pangido rohane de bata nanaing ulomu nasusidung gope ulah hokko ni kutahe tohori narong dope di sakapi manang di pangido rohane de bata naing ulomu naik patulusommu ubain naso pitor di juibana ho anggo pe ulomu naso selesai akadongan na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus molo tabilang itu tu perdalanan ning ulut taun lausido na ning dohono turpukot tu hita sebetulnya tangaung ngapala maol dangaung maolo ning ngoton jami taon kan dang maolo natusan macemurado alanyaha ala langsung berhubungan atok tuau berhubungan tu hita secara personal tuganup hita do nanaing dohono ni turpukon pabua tutu hita mamangarimangi bohado hubungatta tu debata bohado ulaning perdalanan ni ngolutta dia dupan ni debata ido asa holan pangarimangion panadaw di diri do anggonan yang dohono ni turpukot tu hita akarungan di bonani taunon do rayate di bonani taunon terjadi kebakaran na hebat di Amerika di Los Angeles atau sedei teragap buakaha
kapikiran na kapadapot ni torop halak madok alanya hadin nai alani dusa na si derina ayo Pak Jomat tong sebelum kebakaran ni songonom mana masa arong mana madok dangita debi Tuhani aong nama ai tajahadurai nak tersedakan jala memang baik torhebo de tormurano madok akana songoni kan jala itu memang sada kira si Pak Nijol madui umura do mamereng nasala di halak sien na nasala di iba engai pengot tian ya tong ai nasa tiang di jolo ni matamdang di daho alai silbak di mata ni dongammu bui berengommu hama polet teruhuman ala ni dosa ini side di hirana umar dosa ama ala isyak kitaon hirana unggurang ma dosa mu naik sa dosaku baru rahira belum tentu urudung kurang dosaku sa dosa mu kamangkana itu kurang alani saya naik tu yono turpukot tu hita unang murah-murah menghumi halak unang murah-murah memilangnya keharangan ni dongammu gabi merasa sitong maho merasa naung hibet tiam mau mulu berek kasalahan ni halakan bah audak songoni rupe ujungnya songoni se mau song parisei martangi yang ibana do ibana mau lihat Tuhan dak song bawa do nian mana kan saya ada panahi do yak kadongan mulo holan mamereng nauli di dirina mamereng nahurang di halak seolah-olah semua itulah kesalahan orang lain dan saya tampil paling benar ima guarna sahid narsistik. Nah, sangat berbahaya sebetulnya panahiton. Dia tidak pernah merasa ada yang salah dengan dirinya. Tetapi ketika ada orang lain menegur dia, dia menempatkan dirinya sebagai korban. Imusero. Baca imecengirido. Mulu tehutur paniguar panahit narsistiki. Waduh, kejam. Dia merasa paling sempurna. Dan dak jai boto yang nasalah di bana. Saya nasalah di siro. Nasalah di halak. Mulu arong ama songoni. Tangaw nasalah di bana. Kalau salah ni natai sudi. Baik ko kamu mah. Mula rong ina musay songoni tangaw nasalah di bana. Kalau salah ni se. Kalau salah ni kamamaut sudi. Nah umar kan. Bangirido. Tangarong nasalah di bana. Mulu mardong ape songoni tangarok salah. Ni ba kalau salah ni dong sudi. Bah. Tanganya tu sabbeon. Jala tarhira songoni do na taida kadongan di tongan turpuk tau ropa buah berita tu Tuhan Yesus. Ngamate. Hapangisi nu halak Galilea di durus sosilatus mudar resida saor mudar itu tu na pinelehon nasida dia agam rohana do madok idu tong nak songoni hamu saya di paimai mana pa buah berita itu horoa sia Tuhan Yesus nang do honon na nga merdusa do tok kalahiban na songoni angko hamu unak songoni ala denggad do hamu bah hapelang ini dok Tuhan Yesus bare dok nah dia agam rohamu do perdosaan halak Galilea martibaku salut halak Galilea ala songoni dia ham nasida kudok madi hamu dang unang murah menuduh marningot hasalado tahurangan di dongan mulohya tarsorta boto kahurangan na saita paingot-ingot kalau tabereng buhina anak tarsida songono do bayon torinat tongkan habidak taboto ngabiga heli banga ulo 777 heli bana manopuk adorana madok asima roham dia Tuhan perdosa unine mana apa hita saya madok dangido asana tumago dok kadongan naing tugi honu turpo kita unang murama mereng marningot jala terus mangetong-etong ngakahurangan ni dongan na tumago do mernida mamareso hahurangan niba Aida ngarok siya kita on na yes siya dosa. Apostol Paulus madok, da nga dong ibarni.
nunga saluhut hala mardosa jala mago. Sian hamuliau ni debata. Kehilangan kemuliaan Allah. Tangarong be na yes. Nakpay yes yes so dirimdang na yes so. Iko sadar roh kita disi. Ido manugi hok kita Tuhamu baon. Molo salelek so itadda hahurangan na daktar ba ini muba. Molo saya merasa sitong do ibana dang boton ni paubah roha. Irot kadongan tudosan nabi nani Tuhan Yesus di Lukas 15 ayat 10 sada satu ayat 32. Anak nama ko ita he. Malaw ibana ay paswase hon ibana be na binuan na siyan jabuni among nga ate. Terus aong ibereng ibana na pasonak-sonang rohana diula. Na pasob butagas na diula. Na pasabas-sabas pakilalan na diula. Sudah. Habis. Tangarong beujung ko sahat ibana tu dia. Tu lubuni pinahani kan. Gabi perkeriju ibana si mga leon pinahlubu ni halak mga dukon ni ipe si panganon na pehurang ujung na. Gabi si panganon niya ha. Si panganon ni pinahani di pangan ibana. Hudu ibana si mga rimangi. Hacik na ijo na masaon ni mana. Dibayak ko ibana na julu ije bunia muku so ina masonanga. Dibayak ko ibana mamuse bah. Gari perkeriju ije buni bapak nami ije bunia muku. Dak soh na wapon ah. Dati kos beon. Wamedok mulak maau dang dohonok kuma baunang etong ngau songon anakmu. Etong mau songon anak gajiammu sada. Alang sonang dibereng ibana di si nang pesongon anak gajia sada. Adong ma tubuh di bagasa rohana panol solion. Adong ma tubuh di bagasa rohana ingin kembali. Alania kadongan molo di doktor ini minggu tadi bagasa sadario bertobat agar tidak binasa manang pauba roha saunang mago halak naulumu ba ima nama nadda nama boto nabagas mangarimangi hahuranganna dia dupan ni debata. Napaduahon adong keinginan. Dakolan ni siya tong anak nama gue bagi kita dakolanin na. Alay do iba nama hehe maaw. Lao na maaw. Mulak na maaw. Ini keinginan yang sangat luar biasa. Jala tabereng. Holang adok keinginan ni adong gerakani roh ibana tujay bunyamong na siyan na daw do pengaboha. Di paima bapak na ibana buat sepatu, buat titin, buat baju, buat jo pinahan. Ayo ngamulak anakku nama gue. Pola do akamang kainang song ni dolas ni roha di Banua Gijang. Lumobi dolas ni roha di Banua Gijang molo muba sa halak parjahati tu madikko dalan nasian nasia pulusia na sopola paubah rohana. Akadongan odo naik tu yoni turpukot tu hita. Tatadda madirita. Tatadda hahurangata. Jadu pane debata unak saya holak kahurangan edongammu. Paideida jala paingot-ingot. Paetong-etong. Alay boto ma. Mulo so dohot homuba. Doho-doho mago. Halak Galilea. Nani duruson ni silatu si mudarna. Iman marharorowan sian golongan zelotisme di dok guarna. Halak zelot. Jujur kita bigikan halak zelot. Jadi saya ada kebiasaan halak zeloto natong dia merasa dirinya dangang nahurang. Jala mereka ini sangat bertentangan keras dengan pemerintah Rom. Alani dangolo nasida marhua. Dangolo manggarar balasting. Butang udah balasting. Pajak ate. Dangulo mangkarar pajak, dangulo mangkarar. Bahkan saya naing di Tahirona sih dia memberontak tu pemerintah Rom. Memberontak untuk membebaskan diri akan asing. Anggol pikiran nasi daong masalah di si. Ini tanah-tanah kita harus merdeka. Bayang gosah semangat naik bah luar biasa doa lakon. Alai dang itu lu gogona, kan? Dang itu lu gogona jalan dang ipoto. Isi do pamareta na marhuasu di nasi dah pada saat itu.
Jala kadongan isido na sida gabe ya satawi mulo tadok di duruson silatus mudarna mate marisuak songoni dang apalani alani dosana dang apala alani hahurangan mereka meranggap dirinya benar olan itu dang idok Tuhan Yesus na sida pengasih tong tidak alani dok kamu pe anggo somu bahamu mago do kamu akamanginang na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus atong tu dia mahita ahama na naik sipatu pauta sadahal naik kosay toktong ingo dihitaw sa jujud dohudok bahasa songoni kolong rohani di batami desi Daud mulo tak perbandingkan tu si Saul rap raja na uminiahan ni debatado na sida na dua marhita si Samuel. Aut sugari tabilangi dia do balga dosa ni si Daud siya dosa ni si Saul. Hah? Dosa ni si Saul iboto hamu do? Ba alani kesibukan marporang terus pasti menimbulkan stres. Jala di paretaho Jehovah unak si sahon lagi saya ada, sudah ina, roy bana lo Mesias roha, ini mana? Ipare tahu lau marporang, unang buat tugasan na manangaha, roy bana anga hurang bohalta ambil masude ini mana? Dang uduk ibana tu hatani debata. Hera holani do, nabu jupak kita di buku tahun dosa ni si Saul. Dosa ni si Daud, bah roy mana ibereng ibana bah so na titis din natani ne mana ka so na titis bah susakak mirohani ibana baro carani on ne mana ijo bah so tungga bi hawara potan no museo ni na baju siuria marporang lauzo hamu marporang san ijo le mana baen na setor boa tormate ka banaeng go betu tu bibana dosana tikimulak siuria sia parporangane ile ni mana jo minum bai lama humula jo bah tang masih lo tu ina tai jebu mula jo hoina ai rosi uria bai war bai nokku lau tu jebu dong aku marporang san lau sia lama ni mana lau sedang mulak tu jebuna tama ya koma unak tarboto tahena rohani si Deus mulusian akabar hukum rangai boto inga pasal berlapis sih ete pasal berlapis udahlah merencanakan mengambil istri orang merencanakan pembunuhan barang nabi noto bi tang nangunggo dosa ni sian sisi pareto ngasongoni ido ada bahasa muba yaitu si Saul litor roh Tuhan mengundurkan diri ada kainganan onin mana so itangi hono beba tor gebe wama si Saul bah torang madua ni rohana kan terganggu do jiwana muli pelu si Daud hasapina baru tenangi mana muludang romu se todi nahudari nanti mabbaini bana susah pikiranna ahna yang dohono tadi siak kadongan sada do ubay congoni lomoni roha jaladang sumurut asini roha yang debatatu si David itaringoti do inakin di turpuk epistel tai pada nahot ro di saliling-liling na tu si David ninna mabain ala di boto si Daud manada dosana Olani do. Ropan nirang nata natong. Arong marabah ne mana ate ngata boto arong marabah sada namora ne mana. Gudang gua biru-biruna, gudang habinga, gudang. Alai Roma tamuena. Gabe hadu rohana mabuat sada sian durbianai baenon manang panganon ni todongai tamuenai. Ang mate tanggana napugos doon kolas sada musero biru-biru na ay etong isong anak nga palay ihaholong isi tutui alay ko ni paksa na moray mabuat ikonima sehaton na manang bainon na panganon ni tamuena kijab bubayin ni mana rora jadebi bayro ibana aisi kemaru tak kosa bawa nama baisong ini mana terus sinatan medok
homa bawai. Homa bawai. Ai guru roham do mamereng dia kana uli di tengah-tengah ni bangsa nalai ikon jolmani siuria ma buatom. Itor ditopuk gimana madorana madok ngamerdu sahau dopak debata. Kamanginang nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Tu sino naik tugi hono trupuko kita nuaing. Molo tadok nakina sabu itu tu jupang hamu bau di hita. Ikosongon halak manang anak nama guido. Songo sida pitido nama nadaha hurangan nai dia rupa ne debata. Jala sabutulna ido halak namar okuli. Songgor ni mingguta sedarion. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Songo dia ma panatap ni anak nama goi marningot dengan bahasa ni amonga. Songo nido halak namar okuli. Molo taboto nuaing gok kahurangat do tutungoluta, gok dosa do hita, gok hagaleo do hita, dang na sempurna hita dia dupan ni debata. Jala takas taboto dangarong nabui melua hita sia dosa tai, anggo mangasaho kaburjuon, mangasaho gogota, mangasaho pabainota dang bui melua hita sia ni. Daktuk behita, nang aguakosa hita daktuk kita alini dosata. Alani ikon ngotot tado dengan bahasa ni debatari dok, mataku tetap terarah kepada Tuhan. Sai mangaranap do mataku dopak doluk sia dia dolaning roh pangurupi di hita naung manada dosata. Pangurupi di halak akan ok takas manol soli akka hagalion na do takurangan na dia dupan ni debata. Radi do asin rohana na pinatuduhon na di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayatong mertua mahita. Mulo tatadda dosata, mulo tatadda hahurangata, tau dukoni dia dupa ni debata, mertua jala sonang dapat titama hanguluan na saliling nililing na. Amin martangiyak kita. Mau lihat meronga puji-puji yang matok-toko sobahok kami tu adopamu Tuhan. Di luar coro pehami mangulu rasa-rasa nuaing. Atik pe, gudang dudusa. Hagalion hahurangan nami. Dilehok kodi hami tiki manada dosa. Dilehok kodi hami tiki mangari-mangi. Jali lehok kodi hami asini roham nasai ukap majakon majalo hami nagok hahurangan. Atong mau lihat rohanami di huali Tuhan. Di bagasan minggu sadarion. Di minggu okulion manatap mangarana mahamit wasini roham asima roham sesama saluhut dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naukumokop kami perkukui hami marhiti todim tod di probadia asa margugu hami patupa kaulau nadinggan nah hinalomohom muri tonga-tonga ningulu namion. Jala huboto hami manait lakkanami sia jorgong ni sibulis nanaing mangarahuti hami. Pos dorohanami di ho Tuhan. Mulotod demina mangingani hami. Tikina ni leom muna argaod di hami pakyon nami mai tutu. Lahu mangulak kau lau lomo ni roham. Patulus sakakmu di tonga-tonga ni ngulu nami kan umar sada-sada. Atau satu ho mangulu nami. Tangi ho manak tangi yang nami hola di bagasan korne anakmu Tuhan Yesus Kristus na mangaraja rabdo hotod di porbadia. Martangi yang kami tuh. Amin. Hagogo ondot apulapu dodile. Editasi nomor 677 ya sel huduna huk matapasah pilihan 2 doh pilihan dulu.
piliata. Ali di batama namin na di benwa gijang hodo haroruan salut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Wasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam gerigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang sa pinurbadia magwarm. Sa Roma harajaum. Sa saut malomon ni roham di banotong osongon na di banwa gijang. Leo matuhamis dari on hanguluas siap hari. Se samarusa nami song panesa nami di dusa ni dongan na maradusa tuhami. Una kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalali ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amin. Hagogo ondot apula